phooj ywg na, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nej leej twg pom kuv no los pab txhawb nqa kuv thiab na. Pab txhawb nqa kuv txhooj YouTube Hmoob Toj Siab Channel thiab na. Tsis muaj dab tsi thiab tab sis los tham pem ua si saum YouTube no na. No no cuag li na. Hnub no ces no no cuag li ces tuaj ua si nram xav no na. Lam nyob li no xwb no kawg na cov phooj ywg na. Nram no ces tsis tshua no luaj twg, rau pem peb zos pem toj siab mas no heev na. No heev los los nag txhauv cuag li thiab tab sis tso tso fuab ces tsis muaj mam zoo na ces lam tuaj ua si ib pliag nram no. Thaij ib qho video me me no cov phooj ywg sawv daws tau saib na. Thiab kuv los hais ob peb lo lus hais tias peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus ua YouTube na yom, ces peb sib pab ua YouTube ces sib txhawb ces txhawb tiag tiag na. Ib yam li kuv đăng ký rau nej los kuv tsum saib kom txog li plaub tsib feem ntawd kuv mam li đăng ký rau nej, ho ib yam li nej saib, nej yuav txhawb nqa kuv los nej saib kom txog li uas 4 nas this los 5 nas this los yog, lossis hais tias 4 feem los 5 feem ntawd na yom, ces nej mam li đăng ký tuaj rau kuv na yom, ces nws thiaj li raws YouTube txoj cai na cov phooj ywg na. Thiab tsis tas li ntawd los thaum uas nej ib yam nej đăng ký tag na yom, ces nej tsis txhob tes muab tshem tawm na, nej tsis txhob tes muab hủy đăng ký na yom. Rau qhov tias peb YouTube no mas thaum uas ib yam li yus đăng ký tau uas coob coob leej ntawd na yom, ces lawv rov qab đăng ký tuaj rau yus ces cov tib neeg ntawd nce txog li kwv yees li uas 90 ntau los yog 100 tawm tus neeg đăng ký ntawd na yom, ces hnub no yus saib tau npaum li ntawd lawm ces yus zoo zoo siab, tab sis tag kis ces yus rov qab ib yam li hmo no ib hmos xis txog tag kis ces yus rov qab qhib saib ces yus cov neeg ntawd poob tag na yom, nws tsuas tshuav muaj li 75 76 tej ntawd los yog 80 90 tej ntawd na yom, ces yus cov neeg poob ntau heev ces thaum uas yus qhib hlo pom hais tias yus cov neeg uas đăng ký rau yus ntawd poob ntau ces yus kuj ib yam li hais thaum yus cov neeg đăng ký ntawd poob tag ntawd ces ua rau yus kuj ntshau hlo thiab na yom, yus kuj tias ua cas kuv cov neeg yuav poob tag li, cov twb đăng ký rau kuv ua cas poob tag no na yom. Ces qhov no ces kuj yog ib qho uas tu siab kawg thiab na. Vim rau qhov tias tib neeg đăng ký ntawd xwb los ceeb ceeb laj ua tau thiab na yom, ceeb ceeb laj nrhiav tau thiab. Ces thov cov phooj ywg sawv daws yog hais tias nej twb muaj lub siab pab tiag tiag ces nej tsis txhob tes muab hủy đăng ký na yom. Yog tias sib txhawb ces sib txhawb tiag tiag na. Ib yam li nej pab rau kuv lawm los kuv yeej yuav pab rau nej thiab, kuv yeej yuav tsis muab nej tso tseg thiab na yom. Tab sis tsis paub xyov yog li cas na, mas muaj ib co đăng ký rau yus los nws pheej ploj tag na. Muaj ib co mas ib yam li ib hmos tag kis mas yus qhib saib mas muaj tej zaum tsawg tsawg zaum mas thiaj nyob li qub xwb os. Ho feem ntau mas nws yeej tsis poob ntau los yeej poob txog peb plaub leeg tej ntawd na yom. Li ntawd kuv thiaj li hais ib qho me me no rau phooj ywg sawv daws seb txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis yog los thov sawv daws zam txim pub thiab na. Vim rau qhov kuv nyuam qhuav xyaum ua thiab ces kuv kuj tsis paub ntau thiab na yom. Ces kuv los hais ob peb lo lus no rau cov phooj ywg sawv daws no xwb. Txawm hais tias kuv hais qhov twg tsis yog thiab los thov sawv daws ho sau ntawv tuaj qhia na, tuaj qhia peb ho sib pab mus lawm yav tom ntej na yom. Peb thiaj li yuav ua tau YouTube thiab na yom. Ces nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, peb tsuas los sib ntsib saum fuab saum cua li no xwb na. Yog tias leej twg pom kuv no los ho pab txhawb nqa kuv thiab na yom, pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube Hmoob Toj Siab Channel thiab. Ces kuv nyuam qhuav los ua tsis txawj ua thiab los hais lo twg tsis yog los thov cov phooj ywg sawv daws ho pab qhia na, pab qhia os. Peb mam sib ntsib dua na, peb mam sib ntsib dua lwm zaj na cov phooj ywg na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.